Оччолорго Эркээн кыыс үөрэҕин бүтэрэн, төрөөбүт дойдутугар төннөн Амма лесхоһугар үлэҕэ киирбит. Ол сыллартан билигин номнуо отучча сыл ааһа оҕуста. Римма Васильевна сүүрбэ алтыс сылын Амматааҕы ойуур хаһаайыстыбатын биир тутаах үлэһитэ, эдэр ыччат наставнига. Мин оскуоланы бүтэрээт даҕаны 86 сыллаахха анаан-минээн Дивногорскай лесхозтехникумҥа үөрэнэ барбытым. Оннуттан бүтэрэн бараммын кэргэн тахсан, оҕолонон баран 90 сыллаахтан үлэлиибин. Быйыл сүүрбэ алтыс сылым буолла үлэлээбитим. Онтон үөрэнэ сылдьан практикаҕа игин барарбар именно бу Амма лесхоһугар бэйэм дойдубар кэлэммин бардаҕым дии. Икки сыл подряд. Онно үөрэппит наставниктарым холобура опыт баай опыттара бэссибиттэрин баччааҥҥа да дьаһдьабын. Онтон уонна саҥа бу үлэлии киирбит дьоҥҥо ону бэссэбин диэбит курдук наставниктыыбын бэйэм уже. Амма улууһугар ойуур хаһаайыстыбата 1948 сыллаахха тэриллибит. Оччолорго тэрилтэ үгүс тутуу үлэтин ыытан, нэһилиэнньэҕэ оттук маһы хааччыйар тэрилтэнэн биллэрэ. Билигин ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ ойуур фондатын сөптөөхтүк туһаныыны хонтуруоллуур, сокуонунан туһаныы сөптөөхтүк барарын учуоттуур тэрилтэҕэ уларыйда. Оо, биһи дьоннорбут булаттан бары бэрээдэги тутуһаллар. Биһи деляны быһарбытыгар, договор суруйан биэрэрбитигэр барытын быһааран биэрэбит. Холобура, маскын кэрдэн кэртин даҕаны мутуккун хомуйан иһэҕин диэн уонна срок биэрэбит. Бачча пожаропасный кэм иннинэ уматан уже туттараҕын диэн. Онтон уонна сэтии мас кэлиитигэр чааһынай дьоннор тохтара бу күһүн счеттарбыт сабылланнар договор хуруйбакка олорбуппут иккиттэн ордук. Онно былаана дьоннор үрдээҕин аймаммыттара. Кураанах мас, оттук мас биэрбэттэр, лесхозтар диэбит курдук. Ону былаана түгэнинэн туһанан этиэм этэ. Киһи, саха киһитэ эрдэттэн барытын бэлэмнэнэн, кыстыкка бэлэм буолуохтаах. Бу тиийэн кэллэ кыһын, маам суох диэн олорон хаалбат курдук. Билигин саас уже күн һылыйан эрэр. Мантан хаас эһиги маскытын кэрдэн, тиэйэн киллэрэн хайытан, сааһылаан, куурдан кыһыны бэлэмнээхтик көрсөргүт буоллар диэн сүбэлиэм этэ. Римма Васильевна ыал маанылаах ийэтэ, эбээтэ. Иллэҥ кэмигэр айылҕаҕа сылдьарын, ас астыырын сөбүлүүр эбит. Ол курдук сир астыырын, тэллэйдиирин, ону астаан, тууһаан-тумалаан бар дьонун үөрдэр. Күһүн били үөн-көйүүр суох, сөрүүн кэмҥэ били отону, тэллэйи хомуйарбын үрдээҕин сөбүлүүбүн. Сибиэһэйдии да тоҥоробун. Кыһын хортуосканы кытта ылан аһаралатаххына олох бу сайын күһүн сылдьар курдуккун холобура. Маринуйдуубун, дьоммор бэссэбин, сөбүлүүллэр үрдээн оҕолорум. Аймахтарбар, табаарыстарбар. Дьити курдук Римма Васильевна Амма кэрэ айылҕатын харыстааһыҥҥа туруоруллубут сыалы-соругу бигэтик толорорго бэриниилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Илья Лыткин.